Futbol, onlarca yıldır dünyanın en popüler spor dallarından biri. Bunun arkasında saha içindeki taktiksel, fiziksel ve mental mücadelelerin yanı sıra oyuncuların bireysel şovlarıyla şekillenen bir çekicilik yatıyor. Tahmin edilemez sonuçlar, son dakikada değişen kaderler ve güçlünün zayıfa boyun eğdiği anlar. Ve bu mükemmel atmosferin üzerine bir de taraftarlar arasındaki tutku ve rekabet eklendiğinde futbol sadece bir oyun olmaktan çıkıp bir yaşam biçimine dönüşüyor. Türkiye'de bu rekabetin en çarpıcı örneklerinden biri ise Trabzonspor ile Fenerbahçe arasında yaşananlardır. Biz bu rekabetin içinde bulunan Trabzonspor Aykut Kocaman tarafını ele alacağız. Bir oyuncu, bir teknik direktör, bir simge ve Trabzonspor camiası için adeta bir nefret figürü. Peki Aykut Kocaman nasıl oldu da bu kadar derin bir iz bıraktı? Gelin bu hikayeyi en başından sonuna beraber inceleyelim. Aykut Kocaman futbolculuk kariyerine Sakaryaspor'da başladı ve kısa sürede golcülüğüyle dikkat çekti. Karadeniz Fırtınası Trabzonspor'a karşı ilk kez 1985 yılında sahaya çıktı. Bu maç Trabzonspor'u boş geçtiği nadir maçlardan biriydi. Takip eden yıllarda Sakaryaspor formasıyla Trabzonspor'a karşı 6 maçı çıktı ve 3 gol atmayı başardı. Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra ise Aykut Kocaman'ın Trabzonspor'a karşı olan etkisi katlanarak arttı. Fenerbahçe'nin 3 büyük rakibi arasında en az forma süresini Trabzonspor'a karşı bulmuş olsa da 1557 dakikada attığı 18 gol, yani her 86,5 dakikada atılan bir gol Trabzonspor taraftarlarının hafızasına kazındı. Ancak olayların sadece istatistiklerden ibaret olmadığını göreceğiz. Tabut taşıyorsunuz ama pek üzüntülü birisiniz. Neşeliyiz ya, biz halimizden alıyoruz. Gençliğinizde taşıyorsunuz tabutu. Ülke neşeliyiz ya, biz halimizden memnunuz. Fenerbahçe düşüyorsun. 1995-96 sezonunda 12 yıldır şampiyonluk yaşayamayan Trabzonspor 6 yıldır şampiyon olmamış Fenerbahçe ile şampiyonluk yarışındaydı. Ligin bitmesine 3 hafta kala Trabzonspor ligi 1 puan farklı önde götürüyordu ve sıradaki karşılaşması en yakın rakibi Fenerbahçe ile Avni Aker Stadyumundaydı. Maçın doğal favorisi kendi taraftarı önünde muazzam bir atmosferde oynayacak olan Trabzonspor'du. Koca bir şehirde nefesler tutuldu ve maç yağmurlu bir hava eşliğinde başladı. Abdullah Ercan'ın 18. dakikada attığı golle Trabzonspor ilk yarıyı önde tamamladı. Trabzonspor şampiyonluk 45 dakikanın sonunda bekliyordu. Ancak işler Trabzon'un istediği gibi gitmeyecekti. Onların kabusu Kocaman'dı. Trabzonspor Fenerbahçe'ye sahayı dar etse de Oğuz Çetin'in frikik golüne engel olamadı. Dakikalar 82'yi gösterdiğinde sol kanattan bindiren Erol Bulut arka direğe ortasını kesti ve sislerin arasından arka direkte topa yetişen Aykut Kocaman topu ağlara gönderdi ve Trabzon'da ölüm sessizliği bu dakikadan itibaren başladı. Aykut Kocaman bu maçın ardından "Bütün sezon uğraşıyorsunuz. Bütün emekleriniz tek maçla heba oluyor. Kendi galibiyetimize seviniyorum ama Trabzonsporlu arkadaşlarım için de üzülüyorum" açıklaması yaptı. Maç sonrası Trabzon'da hüzün hakimdi. Şampiyonluk şansları matematiksel olarak devam etse de bu maç kelimenin tam anlamıyla bir yıkımdı. Ne yazık ki bu maçın ardından yaşanan trajik olaylar futbolun etkisinin ne kadar derin olduğunu gösterdi. Trabzonspor taraftarı olan Mehmet Dalman ve Hüsnü Civelek bu mağlubiyetin ardından kendi canlarına kıyarak hayata veda ettiler.
olaylı karşılaşma Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'deki son maçı olmuş ve Kocaman soluğu İstanbulspor'da almıştı. İstanbulspor'da geçen birkaç yılın ardından Aykut Kocaman 2000 sezonunun ortasında ani bir kararla 197 golle futbolculuk kariyerini noktalamış ve İstanbulspor teknik direktörü olmuştu. İstanbulspor ligde kalma mücadelesi veriyordu ve işleri oldukça zordu. Ligin son haftaları gelmişti ve İstanbul'un rakibi Trabzonspor'du. İstanbulspor maça beklenenden iyi başlamış ancak 28. dakikada golü yemişti. Karşılaşmanın ilk yarısı 1-0 Trabzonspor üstünlüğüyle tamamlanmıştı. Bir şeyleri değiştirmek isteyen İstanbulspor Teknik Direktörü Aykut Kocaman ikinci yarının başında kendini oyuna almıştı. Yağmur gibi oynuyoruz. Gol pozisyonuna giriyoruz. Atamadık bir türlü. Bir şey yapmam lazım. Dedim kendimi sokayım oyuna bari. İkinci yarı başlar başlamaz 2 gol bulan İstanbulspor öne geçmişti ve oyunun hakimiyetini tamamen eline almıştı. Aykut Kocaman kariyeri boyunca bu anı beklemişçesine karşılaşmanın devamında Trabzonspor'un ağlarına 3 gol bırakmış ve kariyerini 200 gole tamamlamıştı. Ekranda Aykut Kocaman'ın attığı 3. golü görüyorsunuz. Bu maçta Trabzonspor taraftarlarının hafızasında bir başka buruk anı olarak yer etti. Aykut'a bırakıyor. Aykut mükemmel bir gol. 90. dakika. Aykut'un kariyerinde attığı 200. gol. Ve Metin Oktay'la Tanju Çolak'tan sonra 200'ler kulübünde artık Aykut Kocaman'ın da adı var. Aykut Kocaman'ın Trabzonspor camiasındaki yerini tam anlamıyla bir nefret figürüne dönüştüren asıl olay ise 3 Temmuz 2011'de patlak veren olaylar sonrasında oldu. 2010-11 sezonu Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında kıran kırana bir şampiyonluk mücadelesine sahne olmuş, iki takım sezonu aynı puanda tamamlamıştı. Ancak averaj farkıyla şampiyon olan taraf Fenerbahçe olmuştu. Takvimler 3 Temmuz 2011'i gösterdiğinde futbolda şike davası patlak vermiş ve ortalık tam anlamıyla 56 olmuştu. Fenerbahçe yöneticileri hakkında yakalama kararı çıkmış, Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nden men edilmiş ve Trabzonsporlular tarafından kupamızı verin kampanyaları başlatılmıştı. Fenerbahçe teknik direktörü olan Aykut Kocaman, Fenerbahçe'yi her zaman olduğu gibi o dönemde en ön safta savunanlardan olduğu için bu duruşu Trabzonspor taraftarlarıyla arasındaki ipleri tamamen kopardı. Bu süreç iki camia arasındaki nefretin doruk noktası oldu. Futbol, sahada oynanan bir oyun olsa da etkisi saha dışına taşarak insan hayatında derin izler bırakabiliyor. Aykut Kocaman'ın Trabzonspor camiasında yarattığı etkiler bu oyunun ne kadar güçlü bir duygusal bağ kurduğunu gösteriyor. Peki bu videodan ne çıkarmalıyız? Aykut Kocaman'ın bu hikayedeki rolü sizce sadece bir futbolcunun başarıları mı yoksa daha derin bir anlam mı taşıyor? Yorumlar kısmına fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.